Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Sangpi Kanam Hansepi kachingkoi pen amoi kachinglok pen aputhak si kachelangsi aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Surso atum aphan phan 33 keraipi aputhak kepachun longledet aputhak pen BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen armu kachejeng pon. Kalitang Rusmi Teronpi alamki aputhak pen Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pherangke amei kangni pon. Dhansiri constituency angkang along tovar kaselam bom along VDC chairperson mate Diphu LAC BJP a-candidate Miso Terangpi kahumri dam. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon, Borthoso keparlo pon angkang, Langlongku, Mensing Terang arong labangke inglong angbong si kedo. Labangso arong labangke ko-an aningkan pen lone pini arni ta mesen atovar kavelang. Lapen ke hadak havar arat atum pen Menthu Sang Ingti aphan sitame Borthol hithi along pensi kaike mata akeng pen vangsi chonam pon bomlo. Lapuson thakthak si kedamtang Theri niphai 19 arni sitame arnivang ason thakthak si Menthu Sang Ingti kechenamji aphan Sangpi Kanam Hansepi pen sitame Borthol hithi an kevangji aphan ahem pen nangbarlo. Bonta kopai kelangno ajok pensi tovar ebeng along an ahin tangrak pen chingkoi phitlo. Kachingkoi hirkang tangrak ajok pensi amoi arapi abang nangchinglok petlo. Labangso keso kachelangji aphan sitame alanglitum hem along kachepangreng ason mung kedo-an ta chejor thailo. Lapen ke bang along pen choram chorek pen sitame alanglitum Hojai Global Hospital alongsi keso chelang pon bomlo. Bonta chiklo jonni nangplengdet sitame pini anta keso kemeji aphan angthek avedetlo. Lapen alanglitum non abangke keso kechelang pon thuji aphan abangke alanglitum along dihin kesung nat dokoklo. Lapu-an chot kalilang, alanglitum non abangke apreng chituji aphan ta avedetlo. Lasi labangso kesung along kepajok ponji aphan mate keso kechelang ponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi nangcherap nangchetudun vek tha pusi alanglitum pen choningri pon. Lapen komane aning keme pen jongsi kecherap chetudunji ninghang le putangte account number 4190677076, IFSC code SBIN0004873, Google Pay number 8453169250, lapen contact number 845316925 along humri iknon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Un-elo. Nak balong. Kita dam un-elo, jok un-elo pu, osomar pensi ipi tabar bomlo. Ke, ya. Thulan ta un-edetlo kadi? Thulan ta un-elo, jacket latte jene tini lo. Ke, Huggies kenam loksi, arnisi 120. Anke pakmi aji, dordi. Arnisi 200 ta dordedetlo. Huggies. 240, arnisi dui bar, tin bar jangdetlo ta do. Datang. Kalang di. Ante nangli bang saran pilo choningri dunpo kan? Choningri aku malah pula. Nangli panang rat sante pasang. Ini dia hang. CEM sir aphan hedi. Bang kati rata ke long. Bang son terus long ke long bom bom kabur long bom. Bang son kang hon do te nang rat sante ya. Choningri aku kan. Jo, jo. Sing Terang. Nangli rong ke? Neli rong ha Langlongku Terang arong. Langlongku Terang arong. A constituency Nalapuri ke? Borthol. Kali, Rongkhang. Rongkhang constituency lo di. Vote kadak lo jok jok? Borthol. Borthoiso LP school lo di. Borthoiso LP school. Kopi apotsi te nangli pini nelitum aphan nangkehang lo? Neli pi hang kok ke neli chor abang. Lo hana chor do nama. Komantu lo? March achiklo tarik si. Kopi ato? Mantu ha? 9 tarik March. March achiklo di? March achiklo mane hana chor do ni puthoi nang. Hana chor ni pu Borthol Langsun lo ma arleng along kachongkoi amat. Amoi ara pitut pet. Amoi ni pitut pet. Ante nanglitum. Lasi keso chelang bomlo nelitum longle phelang chainong. Pini hem ahum purti na chejor bomlo. Mami tek therek anta jopu, porikha jolo rek si lasi. Pherangke bang khamen kok abang ke, asap o sir atum along nangchingki thanang nangrap, aja war sai nangpidun thai ba besi, nelitum aphan nangchingki. Non non thurun elang di? Thurun elang. Badu ta nanglitum aphan kerap avelang ma? Avelang, avelang. Badu ta nangkerap avelang di. Kerap dun, badu ta avelang. Konat keso konatsi chelang pon bomlo nanglitum? Keso abang ana Dongka, pini Sakhuja Global Hospital along cheponlo. Arni isivet si hadak suri phoket chokem nanghang det amatsi anke ako keso kachinglok arpi abang nelitum pame un-e pu amatsi Karbi Anglong Terang ahin chevan det. Kalang di. Amat hala kangnep atum aphansi kechehang thu. Amat. Mana me merek lang je. Me un-e lang di. Thur un-e lang. Nangli abang ke CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang. Lasi lapu nangtum pherangke abang chiningri dun nangkehang kok abang ke CEM Sir Tuliram Ronghang asap o avarsai nangrapdun thekji mane pu. Si nangtum abang hang. To. Lasi pini abang neli ke ha Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli kesung pen nangpajokdun tha nangrap tha pusi chiningrilo sir aphan ta. Abang chethan sai puson lo chethang o lasi Sir Tuliram Ronghang asangho sir abang ke rat aphan rappo pusi neli ta kerap chohang. Asap bak nangrapdunji mane pusi. Lapen nangrap pusi ding ta chethelo. BJP sorkar atum pen so-arlo atum aphan election chepate pon along mate non kevangji 2029 National Assembly elections aphan phan 33 an keraipiji aphan Nari Shakti Vandan Abhiyan a-bill sitame kedamtang Jangmipo niphai 16 arni Delhi Lok Sabha along sitame paklang ponlo. Bonta opposition party atum pen labangso a-bill along kachedondun thekthedet ajok pensi labangso a-bill sitame papass pon un-edetlo. Laso ajok pensi India detpi along pen sitame so-arlo atum pen ke-ongdung adim along sitame ningduk chepaklang ponsi opposition party atum aphan pinrem ponlo. Lapen BJP party along klembangpi atum pen sitame prekjam state lapen district along pen sitame armu chejeng ponsi kachesong asai sitame deng ponlo. Lapuson thakthaksi pini Jangmipo niphai 25 arni sitame BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen chepatirpi ponsi Gelani lapen Satgaon an armu chejeng ponsi kachesong asai deng pon lapen ke Indian Alliance mate opposition party atum aphan pinrem ponlo. माता की जय। नारी शक्ति जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। नारी शक्ति जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। नारी शक्ति जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। মহিলা আক্ৰোশ বুজি পাওক, বুজি পাওক। বুজি পাওক, বুজি পাওক। মহিলা আক্ৰোশ বুজি পাওক, বুজি পাওক। বুজি পাওক, বুজি পাওক। Nari Shakti Vandan Abhiyan a-bill Lok Sabha along labangso a-bill papass petik abangke BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha atum pen ke dojoiji lapen nangchesongverji pusi BJP West Karbi Anglong District Mahila Morcha amaiphi Sangpi Lalila Terangpi pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. To kopi apotsi nanglitum pini labangso kachesong ajai mek dengpon nangkok? Nelitum pini ladak laso kachesong ajai mek dengpon nangkok ke athema nanglitum ta non news lahai langbomlo mane di, mohila abihoi he di, netum aphan jakong nangpabobi pu. Netum aphan jakong horang ning pusi netum ke chedandunlo la, netum mohila atum Indian women atumlo he di. Sitame non netum aphan abang kopilo ma netum aphan laso bill abang nangpapass pipedetlo. Laso apotsi netum ning dukpik lapen ke netum koson ma ning keduk chethan dam avedetlo jo, laso netum aphan so-arlo atum aphan lason jakong nangkapabop lason opposition party atum aphan ke, lason atum aphan ke netum ke condemn lo je pinremlo latum aphan. Lapu-anlo jo, lasi pini nelitum laso ajai mek laso rally pini lasi nelitum deng nangkoklo laso aputhaksi. Labangso a-bill along kachedonde apot nanglitum ning dukpik hangjanglo, lasi nanglitum ako kopi pi akangtui asai dengponji labangso a-bill chokche tik ke? Nelitum ke jongsi laso bill achokche tiktak, papass pe tiktak ke high command pen nelitum aphan kopisi circular nangklem sitame nelitum ke chesongbompo lapen ke chesong tengtonte lapen ke chedan chedanbompo nelitum ke lason thakthaksi. Non ke asa ovelang mun aso sis ako netum aphan thiribomsi ako chesong chesongthubompo nelitum ke lalo. Labangso kachesong asai nanglitum pini konat nasi kedengponlo? Nelitum pini ladak West Karbi Anglong chot kali, tamane all Assam ta dengponbomlo, atumi abang ke Assam si, Guwahati pen dengponlo, sitame pini abang ke West Karbi Anglong ta dengponlo, East Karbi Anglong dengponlo, sob nohok ta jila ta nohok district ta laso ajai mek abang ke laso asai abang ke dengpon-ikbomlo. Labangso bill chokche tik nanglitum chesongponbomji lang ke di? Kalang ahoklo, netum ke chesong ingtontelo, kangton-i pu ke netum ke mang mun ta homan mepinlo, la-an sosi si chesongthubomlang, la-an sosi pangtangthubomlang pusi nelitum ke kamathathiplo lapen ke arjapthiplo, lasi pini netum mohila atum an chingrumpet pensi pini dak chesonglo si an sosi si pangtangthulang nelitum lasi. Nari Shakti Jindabad! Jindabad, jindabad! Nari Shakti Jindabad! Jindabad, jindabad! Bharat Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! Congress I Murdabad! Murdabad, murdabad! Baiklo. Kedamtang Jangmipo niphai 24 arni Karbi Anglong Women Justice Forum tiripi atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum tiripi ameiphi Sangpi Biret Beypi pen kaningje pon ateng ke Uttar Borbil Outpost keparlo pon Jengrem Bey arong amekar Longsing Teron asopi Karlitang Rusmi Teronpi bihek ahut pen apai kave mate pajangri pensi Longsing Teron dukvok puvoiphit sitame cholana pensi the pading ponlo. Lapen Longsing Teron sitame arji dingklui aningkan penta amek nangchechardunde kepharai pen lok pensi asopi atum aphan the nangpading ponlo. Lapen ke asopi sitame the nangding pensi Longki Timung pen sitame ninghang chedokdunlo. Bonsitame Longki Timung ahem asor atum kekroikredet ajok lapen ke kopine alam kechetontedetdet ajok pensi Karitang Rosmi Teronpi sitame amethang ahem along matkok than chipisi apran charmutdetlo. Labangso alam aputhak abangke Longki Timung ahem asor atum sitame Karitang Rosmi Teronpi aphan kopi pusi kekroikredet ma, labangso alam aputhak abangke Karitang Rosmi Teronpi ahem asor akesar atum pen la chingki chingvai pon asonte isi tovar vangji pulo. Bonsitame non abangke Longki Timung ahem asor atum sitame Karitang Rosmi Teronpi ahem asor mate akesar atum aphan thangnat kachingki chingvai kavedet ajok pensi non labangso huni sitame nangchetong pon nangkoklo. Lasi labangso alam ke along abangke Longki Timung ahem asor atum ta kechokche dokoklo puta alangli jongpon. Mate methang ahem ke dak Jengrem Bey arong. Lapen gaonbura ke itum a-iklo, Bikram Bey, alangli arong ametarlo. Si labangso so ha bihek pen kapajangre apo si cholana pusi nelitum aphan dak pini nangthanlo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rosmi ahem akesar, kami nelitum aphan lamthe nangjaidunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachopathe, kachopading, osomar aduk dodedet nangji pu ajoine pen ko-an chipiduklo. Non penang an apor abangke asarbura abang tame, amek tame ave, amek checharsi. La angbong sitame osomar banghini do, pinso inut arloso inut, alangli cho akhapik, osomar pen sisi kadokave tame rengbomlo. Lasi Longki Timung pu abang sitame, alangli ahem asor atum kroikre pu alam dangthanlo, lake bang aphan arjulong phrolo, la arloso asopi abang live kedam si chethan-etlo ke. Majok aphan arjulong phrolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam si jok phrolo ke. Methang si live along damlo chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abangke Longki Timung pen a-family atum abang kechokche veklo lake. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kechingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. La energy hiding ke family atum pi apotlo osomar atum aphan langdun chariredet ke. Keduk apotlo ma, kethekthe apotlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo ke. Si non apor abangke reng-et ahut sitame alanglitum abangke Timung hem asor atum abangke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Kopi akaron atum kroikre ne lake apor si ritarlipo. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kephulok ke lake Amuk Phuloni arong along Jengren Bey arong amekar aphan ta kelangplot pusi nelitum abang puji. Rong rup pupo gaonbura aphan chelangplot si alangtum abang laso angdeng denglo pusi nelitum abang matha nangkok, irat ta lasi mathapo non ke. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abangke non rong gaonbura atum pen nelitum chingki kanglo, lapen a-family atum pen sitame nelitum chingki kanglo, lasi non latum sitame chingvaipo, chingvai pensi kadokave kopi a-step me en nangji abangke enpo alanglitum abang. Si rong rup anong kapajuno, lapen family alat Teron hem asor aphan kelangplot, la kadokave. Lapen apinso mata chisikarlo, neli si chokche si chisikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopi ma klem nangji abangke rong pen chenglok, hamphang asong atum anta cherap pen klem nangkokpo hala abangke. Riso ejang akai ahut mate pa-okorjang pariso ahut abangke ninghang chedok abangke dovekpo, lapen badu sitame ninghang ke chedok ke dolo. Bonsitame ninghang chedok puvoiphit sitame matha pon pame nangji apotlo. Lapen ahem asor atum ta osomar atum aphan chelangdun pame nangji apotlo. Lapen ninghang chedok along pine kesung dokok, lapen kachetongte dokok, lapen pine alam ke dokok putangte ahem akesar atum aphan chingki chethan pon nangji, lapen rong asar atum ta chingki chingvai pon nangji apotlo. Lapuson rong asar atum aphan chingki chingvai pon pusonte lapuson huni abangke phophedetji apotlo. Lapen ke non ove kimi atum ninghang chedok puvoiphit sitame matha pon pame nangji puta Karbi Anglong Women Justice Forum TDP amaiphi Sangpi Bilet Beypi pen pachini ponthu. Number ini abang nelitum puji abangke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asong pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachoningri kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non ove kimi atum helo. Anujok. Tangte nanglitum lason asai langno abangsi ako matha dam rong, choklem rong, cheja rong, chehung rong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang evangji ke itum ke chokha thai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke ove kimi aphan chokha thai avelo. Lasi nanglitum piso enji penan doji chingki chingki ke pusitame nanglitum arta dojot matha ma pame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dopik, so-arlo asong pen chenglok, KSA pen chenglok, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap enot. Kesung ke majok along ta do. Halaso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen ilitum chepajok unji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok kali lake jutje. Lake chihingrap lam lo. Amethang aphan chematha chot pusi pu nangkokpo. Api apo aphan, apo rial aphan, rong rup aphan mathathedetlo. Lasi lason abangke non ove kimi kedo-an atum abangke lason abang mathari lapen klemri, nangtum kamatha ajakong chepangtang tu. Hala helo. Anut kaprek aphan tame nanglitum than nangji lapen bujai nangji lahai aputhak ke. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po hala helo. Lapen non laso video langno abangke itum Facebook along non lom pipilo pupo ho, reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen angthek kali lake. Rat aphan, ove kimi aphan kemesen angthek kali. Lasi kedo-an a-video ta ke lahai ka-viral pini hui pon ta nanglitum delete non. Anu kaprek atum non ason, anu kaprek atum nangcharlidunji. Halaso anu kaprek atum nangkacharlidun lo mang nanglitum daito do-enji ma. Lahai video ke-share atum daito enji ma, en un-e. Lasi itum hamphang ason aphan pameji pulote, akeheno ason an ke itum pachethang nangne. Akimi ason an nang pachethang nang, sitame akeheno ason an nang pachethang nangne, pusi nelitum pen mathadam. Dhansiri MAC constituency keparlopon angkang Rural Infrastructure Development Fund thihek pen RIDF scheme pen Rongmili Sarlongthu, Raidang, Krilangso, Hemari Phangcho, lapen ke Khari Timung arong atovar kilometer 7 an non selam ponbomlo. Lapen ke Rongmili Sarlongthu pen Jum Control Road kilometer 203 atovar semi non selam ponbomlo. Labangso atovar keselam pon mesen nangji pu pen ajok pensi Dhansiri VDC chairperson mate Diphu LAC BJP candidate Niso Terangpi kahumri asai dengpon. Labangso kahumri dam along sitame Ward Commissioner Simeon Phangcho, Sarlongthu PS keparlopon arong asar, lapen ke Sarlongthu PS right wing lapen Sarlongthu PS left wing amaiphu konchunbang atum ta chetongdun. Laso tovar kelong ke la non pude kali neli abangke la ningkan 70 penta imang ason do, non laso atovar abang ta lo Raideng pulo, kedam cheng lo he, Krilangso. Ke tovar abangke haso nangcherapdun tu la ojoi atum hai dolo mati di, laso abangke ke kosonsi laso tovar kevan pu ma. Ke methang jongjong pen pulote lake un-elo, JCB pasurlo, seta lake temporary aphan chot mati. Amatsi sojok si ke party si lut nangpo pulo, party lutlo ke ako rat atum abang nangpulo, ticket kali pulote kenangcherapdun ke sungkrungpo pu atum ta dolo he, amatsi ke ticket abangke lapulo Arnam ahirjumelo, nanglitum ahirjumelo, CM sir alangli, Doctor Tuliram Ronghang alangli akerap pi kajoklo. Ako non pini ticket abang longloklo, ako nanglitum ahirjume pen kehai tahai. Haipo. Neli personally pu abang le, labang ke personally ke. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.